Cik nyoe kan ada maklum, Cik Man. Dari Cik Abral lah. Dari Cik Abral. Di Kota Singkil. Di Indrapuri. Cik Abral, dengan judul jih nyang pat geupeugah hana sulet-sulet tanyoe. Cik Abral. Dengan baca, Cik Abral. Nyoe, karya droeneuh ka bak jaroe lôn tuan nyoe, akan baca Cik Abral, ulah ngon radio, Cik Abral. Teutap ngon duroe, adoe meutuwah leupah that sakét. Hai nyang leubeh lom phét, teutap ngon kaca. Udeb lam donya cit ka hana treb, lagée ureuëng lét manok lam raga. Carông that ureuëng. Bék susah-susah geutanyoe udeb. Nah, kan? Mamèh deungon phét cit tanyoe rasa. Iya, betul. Nyang peunteng rakan bék sulet-sulet. Dudoe meupalét tan lé hareuga. Iya. Kareuna lidah bagah meupalét. Óh keunong sakét, troh dalam dada. Ya, betul. Lihat. Dosa atra gob, bék ungkét-ungkét. Hana göt alét dikalon gata. Ya, betul. Deungoe Cik Man? Nyang betul, betul. Kekelur. Óh taéh malam, dikab lé pijét. Óh taéh malam, dikab lé pijét. Bak badan sakét, lagée tatip tarasa, tatip tarasa. Oh, tatip tarasa. Tatip tarasa. Meunyoe geutanyoe teuga meutulet, peukiban nyoe teuga meutulet. Meunyoe geutanyoe teuga meutulet, gob kalon aéb malée tarasa. Ya. Meunan, meunan, meunan. Angka hanjeuet meutulet. Hanjeuet meutulet. Óh abéh seupôt, ka teuka mugréb. Ya, ka beutôi, ya, beutôi, beutôi. Ya, beutôi, ya, beutôi. Peugah, nyoe lah. Ka tambong. Cit hanjeuet treb-treb seumbahyang sigra. Ya. Meu'ah rakan lôn haba meujeupet. Seubab cit ka treb hana lôn rika. Meunyoe ka teurok, sigra ié neujép. Gaki tasingklét, kheun ureuëng tuha. Ya, ya. Ha, kan? Nah, saleuem rakan lôn, awai deungon treb. Cukôp leupah treb, hana beusuwa. Ya, oh, je. Pane lalée ngon boh rôm-rôm. Pane nyoe baru jih. Bungong ie mawo lam jambo bang taéb. Peubuet ya duek na, mayang bak ka Cik Man. Di rumoh. Bungong ie mawo lam jambo bang taéb. Sayang hai ka treb, hana po jeumba. Oh, bungong nyan. Keu mandum peunyiar nyang subra kulét. Suara geualét leupah that gura. Ya. Saleuem dari lôn ya, keu Cek Man dan Nek Min yang selalu sehat sabe. Terima kasih. Terima kasih. Kak Putri atau Mak Lihai ya. Kak Cek Cut, Kak Cut Bang Hitam. Rosa, Rama dan ban-bandum pen-pen pantun Panglima Polé. Ya. Terima kasih Cik Abrar ya, karya droeneuh ka kamoe baca bak seupôt uroe nyoe Cik Abrar. Ya. Mungkin juga ya nasihat droeneuh sungguh mendalam dan mendekapkan di hati kamoe. Betul, betul. Insya Allah bakal menjadi, apa nama, udép dalam udép kamoe nyoe. Iya, amin.